Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 29-ir nae 33 keuvni, tsawrhaq-euq armaf mafma deuq lanqlar luf gar yamawr ngae, Yeqsur aer-eu, Heuzir-aq, jaqmyawf maershuir-euq zir mae. Aqyawfmaf bisiq bimawr-eu jeq shar haw-euq mae. Aerkhawf, Yawrnar nae bisiq bimawr-euq jeq maqngeur nar, yawqjeq yawq nae heuzir-anr maqmaeqnaeq nya-a. Yawrnar-aq, Nirnaeqbeq meuqzaq deuq-euq gharduq bisiq bimawr-euq jeq pyeuflar-eu lof-aer, tsawrhaq-euq Zaqmar khawf heuzir-euq gharduq bisiq bimawr-eu jeq pyeuflar taef-a. Yarkhaq dar ngae nan, mirtsaq mircoer-euq lafov paw dzaq-anr jawr-eu Sanqpaq ma khawf, heuzir-euq tsawrhaq deuq naeq-aer turlar haw, heuzir-euq tsawrhaq-anr yarkhaq dar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, zaqsiq tsawrganr anr-eu Sawqlawqmoq-euq dawq narhaq-eu laer, mqdzer mirdzer-anr nae aqyawf lar-euq mae. Heugar Sawrlarmoq navmaqtser huiq-eu ghaq jawrluf ma. Yarkhaq dar ngae nan, Nirnaeqbeq meuqzaq deuq khawf, heuzir-euq tsawrhaq deuq naeq-aer turlar haw, heuzir-euq tsawrhaq deuq-anr yarkhaq darnaeq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Yawrnar nae dawqmaeq-eu mirnae, aqyawfmaf yawqha-euq iqbax-anr yawqha noeqpov-euq mae. Aerkhawf, heugar Yawrnar navmaqtser huiq-eu ghaq jawrluf-eu ma. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Smrmaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr nae, maqnar yawshawr, aqma Maqrirya nae shar caw naeq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf ler-aq dav dawq guiqlanq shar-awr nae-euq dawqcawq puq ma. Iqnan, aqma Saqsaqnaq Kaqtawrliqkaf-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu 28 jawr-eu jawrnan dzeur tiqnan, iqnan aqdui-aq yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga tawq laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 29-ir nae 33 keuvni ma. Lawr, aqgar jeq garkawv nga laer ngeur nar, lawr, tsawrhaq Yeqsur Kiristu aqyawf ha daef nae, aqyawf sarkaq nae jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq bisiq bimawr-eu garkawv, zanqler paq-aer ghae-eu garkawv mrnaeq sharnaeq laf laer-euq, aqyawf-anr sharlar-eu, aqyawf-anr lawqhaw lar-eu deuq-anr maeqnaeq sawrnaeq-eu jeq pyeufle. Aerkhawf, Yeqsur Kiristu lawr, aqda guvdawq yawqjawr navluf aer lof-aer, aqyawf-anr aqcawq bi janlar gharduq laer, zanqler paq-aer ghae jeq janrmaeq naeq le, aqcawq maqjanr nya jeq janrmaeq naeq le, janr ghae le laer maqsiq-aer, tov lof janr janr-euq, aqyawf maeqnan aqcawq bi caw tae lar-eu gharduq, jaqmyawf maershuir maqdzanr-aq de. Jaqmyawf maershuir mrnyawq Yeqsur Kiristu maqmr-euq nmr. Aqjeq dzanr mirnae nga, aqyawf-aq yawtsaq yawdawr mirnae, maeq-eu teu tsaq nya laer noeq-eu deuq caw tae, maeq-eu teu maqtsaq nya laer noeq nar jir ni taq caw tae. Lawrlaq, maqgha jav ghaq jir ni caw tae lar ler jir ni Yeqsur aqyawf ha maqkur. Aerkhawf ni aqyawf nae ngaeq-eu maeq-eu teu-aq, yawtsaq le ler aqyawf, arnavni aqyawf mrmawr sharmawr ngaq laer ngeur nar, aqyawf zir shirgar keuvni aqyawf damq-anr nae aqyawf maeq le, aqyawf lawr tsawrkaq geuf le, aqyawf nae ngaeq-eu dawq teugar teu tsaq le, dawr le laer-euq. Aernae aqyawf nae ngaeq-eu dawq teu tsaq nga lor, maqtsaq nga lor laer aqdui ha shar sawr lef nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kiristu yawdaef daef ngae nae lawrlaq aqyawf-aq lawr, Yurdav aqyuif aqtsu deuq-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq nae nyaef hawr nae bikhaeq bikhav-awr nae, darkawq lafya laftav bi tafsaef. Aernae-euq smq nan byanlar nar, ghofdaef lar le laer aqyawf smq pov smq tsanr aertaq-euq nmr. Lawrlaq aqyawf smq pov smq tsanr aertaq-euq nmr. Aernae aqyawf nae aer-eu lof-aer, aqyawf-aq shir-awr nae smq nan byanlar nar, maqghofdaef lar-aq lor laer ngeur nar, ghofdaef lar le. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqyawf-aq, aqyawf-euq dawq-anr maqjan nmr kaq janlar ni laer, khoerjeq laer ngaeq ghae, khoerjeq laer ngaeq ghae laer, khoerjeq lof-aer ghawrpyawv ghae, heujeq lof-aer-euq ghawrpyawv ghae laer maqsiq-aer ghawrpyawv ghawrpyawv, khoerjeq lufshuir, heujeq lufshuir laer, khoerjeq nae jar mur mur, heujeq nae jar mur mur laer, Yeqsur Kiristu aqyawf maqmr-euq nmr. Teumirnae, maershuir shuir-eu, jar mur mur-eu teu-aq, aqdui-aq maqtsaq maqdawr-eu deuq-euq mrjeq sharkawv laer aqdui-aq yasiq nya-eu jeq pyeuf le. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqyawf-anr aqjeq-aer nga, mq khoertav-anr nae zanqler paq-aer ghae jeq mrmawr sharmawr naeqlaf nar, ngamaf nawq-anr janlar ma laer, ngamaf nawq-anr janlar paq-aer zanqler paq-aer ghae jeq mrnaeq mrmawr sharmawr naeqlaf sher laer aernae jawr tiqjawr, Yeqsur Kiristu armaf maqmaq laer-euq heujeq ngaeq-aer zaqler nga lawr teu laer janr dzae ghae nae-euq aqyawf-anr bi janlar le laer maqsiq-aer, Yeqsur Kiristu tov lof maqjanr-euq ma. Aqjeq janr mirnae nga, heulof ghae nuinoeq teu-aq tsawrhaq-euq nuinoeq-a, heulof ghae nuikhanr teu-aq tsawrhaq-euq nuikhanr-a, heulof ghae nuima-aq tsawrhaqzaq-euq nuima. Teumirnae Yeqsur Kiristu-aq aqyawf tsawrhaq yasiq shaqyur taq le nga ler-aq, aqyawf tsawrhaqzaq marmarni jirni ngeur, Miqyaer jirni ngeur-eu mirnae, tsawrhaq marmarni ngeur nga ler-aq, aqyawf tsawrhaqzaq-euq nuinoeq, tsawrhaqzaq nuikhanr, tsawrhaqzaq nuima geufghae-euq tov lof-eu yawqha nuikhanr shirni, aqcawq yawbi noeq huiqlarni, aqcawq yawbi noeq muiqlarni laer, aqyawf mr-eu jeq tiqjeq-ir maqjav, arlawq tiqjeq-ir maqjav laer, aqyawf jarni lafkhoer jirni aertaq-euq le. Aqyawf mirtsaq khoertav oe ghaq, aqyawf-anr bi oe-euq ghaq, mq khoertav jawr-eu Aqda Aqpoeq Miqyaer-euq nuinoeq nuidur mrbyan sharbyan gharduq laer oe-euq taef le laer, aqyawf-aq byacaev lawqkani marjawv ni-euq aqyawf-aq aer-euq taef le. Arlawq teumirnae jirni-eu, teumirnae aqjeq nga laer ngeur nar, aqnyaf khawfni Yeqsur Kiristu-aq aqcawq yawf-anr zanqler paq ghae jeq mr naeq sher, mr naeq nar janlar ma laer tov lof aqyawf-anr tov aer ngaq ler-aq, aqyawf janr dzae ghae nae bi janlar le laer, khoergar khoerdeuq-anr lawrlaf maershuir shir-euq garkawv, jarmur mur-euq garkawv lawr tiqjeq-ir maqmr nmr. Aqjeq aernaeq nya, jaqmyawf maershuir geu deuq-aq lawrlaf, heujeq zanqler paq ghae-eu sharhaw-eu deuq-aq jaqmyawf maershuir tiq-a laer, aqyawf ha jirni aqcawq nae-euq zanqler paq ghae janrmaeq gar haw-awr nae jan lof-aer, aqyawfmaf jirni jaqmyawf maershuir tawvler-eu tsawrhaq, aqyawfmaf jirni jaqmyawf maershuir mirnae jaqmyawf maershuir-anr zale-eu tawvler-eu hawmawf-eu tsawrhaq pyeuf gha laer Yeqsur Kiristu aernaeq le. Aernae Yeqsur Kiristu aqjeq aer nga lawrlaf, zanqler paq ghae jeq garkawv mr-eu jeq maqjav. Aqjeq teumirnae nga, Yeqsur Kiristu lawrlaf yawjeq majeq nyiq hmq, yawjeq majeq nmr nga aqdir dirma pyeuf-eu jeq ma, nyiq jeq nae aer taef laf nae, Yawrnav lawr Nirniqbeq meuq yaq gharduq Yawrnav lawrlaf, zanqler paq ghae jeq pyeuf-eu laer lawrlaf pyeuf mae laer. Aqjeq teumirnae nga, Yawrnav nae-euq dawqmaeq maeq-eu baqdanae-euq Nirniqbeq tsawrhaq deuq aqyawf ha iqbax nae noeqpov khof lar le. Teumirnae lawr, janle laer ngeur nar, lawrlaf, prophet Yawrnav Miqyaer maqnga-euq prophet taef-a. Aerkhawf ni-euq aqyawf ha nae maeq-eu dawq teugar teu Miqyaer nae bimaeq le mya laer Nirniqbeq tsawrhaq khoerdeuq jan-euq le. Haeq iqnan Yawrnav navmaqtser huiqdzaeq-eu Yeqsur Kiristu Yurdav tsawrhaq-euq jeq-anr mirtsaq-anr daef urler taq-anr nae jawr-eu Yeqsur Kiristu nae maeq-eu dawq teugar teu Miqyaer nae maeq dawq nya lor, ngeur nya lor, maqngeur nya lor laer aqdui-aq noeqpov noeqpar mrnya deuq-aq, aqdui-aq Yeqsur Kiristu aqdir dirma-aer Miqyaer nae bi oe-eu ghaq nya laer aqyawf-aq noeqsiq nya le. Lawr, Yawrnav nae maeq-eu garkawv ni-eu Miqyaer nae pyaeqlef-eu prophet mya laer lawrlaf Nirniqbeq tsawrhaq siqduq nya le, siqduq nya-eu khawf ni-eu, aqbyan Yeqsur Kiristu nae maeq-eu sawr-eu teu-aq Miqyaer nae pyaeqlef nya laer maqsiqduq nya-eu le laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu sarkaq jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq-aq urnuf maqmuiq mirnae maqshar sawr nya mirnae yasiq tsawrganr maqbyan tsawrhaq laer-euq aqdui-aq yasawv le. Teumirnae-euq khoernae ba Nirniqbeq meuq yaq navni khawf ni-eu aqyawf ha nuiganr maqur keuv nuinoeq maqkeuv-eu tsawrhaq laer aqdui-aq yasiq nya le. Khoer durni lawrlaf, nar Yeqsur Kiristu aqjeq par aer nga, Sawrlaqmoq yasiq tsawrganr yawjav mirnae, oerpaw mqtser mirtser paw dzer-euq lawrlaf, mqdzer mirdzer paw dzer-euq sanqpaq ma tiq ghaq Sawrlaqmoq-eu yasiq tsawrganr narhaq geufler le, sawr geufler le laer-euq haw geufler le laer nae, aqyawf ha aryamq jirjir pyur jirjir ghawqdoer jir doer doer-euq garma yawkaq kar-euq garma yawkaq gar nae lar nae narhaq lar-euq garkawv aqdui yagaq le. Sawrlaqmoq nae ngaeq-eu dawq ni teunav ni-euq taqpoeq le laer ngeur nar, nymq-mr Sawrlaqmoq navni maqtser huiqdzaeq-eu Yeqsur Kiristu nae ngaeq-eu dawq, iqnan Yurdav tsawrhaq deuq Yeqsur Kiristu jawrgar le-ir nae narhaq ler le laer aer-aq, aqmyan khawf ni ghar mqdzer mirdzer-euq sanqpaq ma khoerghaq lar-euq lof-aer aqdui-aq teunav nar maqya can, teunav nar maqya ir-a, teunav nar maqkaq-a. Aerkhawf ni-eu Yeqsur Kiristu nae maeq gar narhaq-eu laer maqlaejae ni-eu Yeqsur Kiristu-anr lawqhaw gharduq taef-aer aqyawfmaf mrshar luf-eu deuq gar teu aqjeq-aer mawf nga. Khoergawr sanqpaq ma khoerghaq navni-awq ni-eu nymq-mr Yeqsur Kiristu sarkaq jawrluf-eu Yurdav-euq aqyuif aqtsu-eu daq urnuf maqbyan nga laer maqshar sawr nya nga laer yasiq tsawrganr maqjav nga laer-euq Yeqsur Kiristu aermawf-eu jeq pyeuf le. Aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu-aq Heujeq jawr nar navmaqtser huiqdzaeq le. Yeqsur Kariqsuq-aq sawv nan mawf navmaqtser nya dzaeq le. Teumirnae-euq Yeqsur Kariqsuq nae ngaeq-eu dawq teugar teu, Miqyaer nae pyaeqlef-eu ghaq-eu dawq nya lor, maqngeur nya lor, shar sawr dov nya paq ghae la. Aernae Yeqsur Kariqsuq nae ngaeq-eu tmr-euq dawq teugar teu, mr-euq shar-euq teu, maeq-eu sawr-euq teu, aqdui ha lawr, sawv nan mawf tsawrhaqzaq-eu nuinoeq, Miqyaer nae biftaq-euq nuinoeq navni maqtser gordzaeq nya laer, maqnoeq pav nya, maqnoeq mawr nya, maqshar sawr nya aer-eu teugar teu-aq, aqdui ha yasiq tsawrganr maqbyan lof-eu tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur nya laer, daefjeq daefkawv nya laer iqnan lawrlaf aqdui ha bisiq bimawr lar-eu jeq pyeuf le. Iqnan aqdui ha nmr lawrlaf, haeqgar Yeqsur Kariqsuq nae maeqnaeq sawrnaeq-eu zanrdawq khofdawq-anr aqdui ha yagaq nya. Aqdui ha lawr, aqgar jeq-aer noeqtmq-anr nae iqnan aqdui ha lawrlaf Kariqsuq-euq zaqlanr geufluf le. Aqjeq noeqtmq-anr nae yawqhar yawqha Kariqsuq zaqlanr le laer aqdui ha lawrlaf aer le. Lawr, Yeqsur Kariqsuq nae maeqnaeq sawrnaeq-eu zanrdawq khofdawq-anr aqda maqjan coer ni, khoerganr garjir gar taw pawdzer aqcawq maershuir jaqmyawf deuq aerlar gar mar-iq aqdui ha jan coer-eu teugar teu-aq lawrlaf, aqsoeqba aer-eu lof-aer lawr, Nirnaeqbeq heujeq Jawrnar sarkaq-anr jawr-eu Nirnaeqbeq deuq-euq uqduq nuv navni-awq ni aqdui ha maqganr keuv-eu tsawrhaq pyeuf-ir taq nya. Aernae-euq Yeqsur Kariqsuq nae maeqnaeq sawrnaeq-eu yasiq tsawrganr deuq khoer nae dzeur yaf-euq 2025 khof nae maeqyaf dawq haeq iqnan keuvni aqdui ha pyeufluf-eu jeq iqnan keuvni tsaqluf-eu teunavni yasiq tsawrganr byanbyan-euq maeqtaq sawrtaq-euq gar aqdir dirma Yeqsur Kariqsuq-aq Miqyaer mya, Miqyaer-euq zaqmar nga laer aqdui ha maqjan coer-eu teu-aq, arnavni-euq gardanr maqtsoeq tsawrhaq nga laer ngeur nar, mqdzer mirdzer nae teunavni kaq gar lar nae lawr, sawv nan mawf-eu yasiq tsawrganr sawrgeuf lar-eu hawgeuf lar-eu laer lawrlaf, aqyawf-aq narhaq lar-eu laer lar-euq sanqpaq ma lor-awq ni-eu aqdui ha-euq nuinoeq maqdov nya laer, nuinoeq maqbawq nga laer aqdui ha yawqhar yawqha mr gar dur le. Nar teumirnae tiqghaq-iq yawlaif nga dawrga nga laer maqbi aermawf-a. Teumirnae aqdui ha yawlaif dawrga maqbi pyeuf paq-aer yawmuiq paq-aer shaqsawv haw naeq-eu aqdui ha lawrlaf, Nirnaeqbeq tsawrhaq deuq navni maqtser, aqdui ha Yeqsur Kariqsuq-euq garkawv maeqnaeq sawrnaeq-eu jeq yagaq nae jawr tiqjawr aqda noeqpar nya paq-aer, aernae-euq sawv nan mawf-eu sarkaq-anr jawr-eu lawr, sanqpaq ma khoerghaq navni maqtser, aqdui ha Yeqsur Kariqsuq nae-euq yasiq tsawrganr narhaq geuf-awr nae shar sawr dov geuf-awr nae aqdui ha caw tae mrcaw nya paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-eu Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnan luf nae bidzeur-ir naeq-awq. Aqmeq.